Horas dihita saluhutna. Horas ma dihita amdamang dainang namandohoti partangyangan di bagas joro ni Tuhatta nang songoni disaluhut ruas namandohoti melalui live streaming. Damang dainang andorang sota mulai partangyangata martangyang mahita di bagasan rohat tabi martangyang mahita. Amin. Atom tapuji matuhatta marende mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, natu mo palangit, dohot tanoon. Amin. Disuruh debata do anakna, gabe pardengganan taringot tudosatta. Hamu ale akadongan, molosongoni dihaholongi debata hita, iko dohot dohita, masih haholongan sama hita. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata, pargugu na sohatudosan. Sailehon jalapat tubuh madihami, haporseaon nasitong. Tabay mahaporseaon nami ganup ari, asalam togu. Lehon madihami, holong ni roha na somar pangasi. Asa holong rohami, diho dohot didongan nami jolma. Leho dihami pakirimo na mangulu. Asa marlas ni roha hami, mambahen lomo ni rohami. Say oloy mapangiduan nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tajahama epistelta di Bornginon, ima natar surat di Galatia onom, ayat sada, 1 ayat 10. Tajahama marsikat sore. Toktong ma di bagasan holong ni roha. Ale akadungan, molotung tarsomong jolma mardosa,
Hamu akan naung taruli di todima turehon ibana. Marhite-hite tot di nalambok. Alai matahon dirim. So tungdo hoto tarujun. Ai molo di pabur nang halak dirina. HP soadong di ibana. Si pauto diri doi. Alai adong diganup si porsanon nabe. Alai na mamudahot hatani debata, kamano taruni dinasa persaudian ni napinodaan nai. Unang hamulilu. Dang olo debata leaan. Ay iyai disabur halak. Ido gotilon na. Alai unang marnalo jahita mabayan na dinggan. Ay na maggotir do hita musi ditikinay. Anggo so pargale hita nuay. Ido sahatna. Martua dong akan natumangihon, hatani debata, jala naupeopsa. Amin. Marende mahita. Martang yang mahita. Mauliate rohanami diho ali Tuhan di bata para si roha jala perdenggan basa. Nasa ituktong mangudut ho sahangulu at tuhami. Lumubi di bagasan sadarion margugo hami mangulahon akaulon nami na marragami. Jala di bagas abornginon ho pake hami do partikian nami. Lahu pasangapon guarmu marhite partangyangan na pinatupan ni huriam sa halisa minggu. Di tonga-tonga ni huriam hakabepe pekan baruon. Hatam na badia, lahu mamakulingi roha doho pikiran nami. Asalehom madihami gugu ali Tuhan. Lahu makanguluho katami di bagasan ngulu nami. Marhite guarni anakmu Yesus Kristus. Martangyang dohami tuho. Amin. Oras madihita sa luhut na manginang. Hata ni tuhata, di tonga-tonga ni partangyang ata di baga sa Bornginon, imana tersurat di pesalmen, bidu ono puluonom mamuka may ayat sada, sahat tu ayat sia. Tapay hutihut ma di bagasan rohata, songonon mahata na disi.
Puji-pujian tu debata ala surung ni pangarajayonna. Marulupolop tu debatama ale sadok tanoon. Edeho kamu maha muliaun guarna, marmulia bahe kamu puji-pujianna. Dok hamu madok debata, tung nasokal do akka pabahenammu. Binahen ni hinatibul ligogum, ikom marsoba tuho akka musum. Iko liat portibio tahe marsoba tuho sogot, jala mangedeho ko mangedehon guarmu. Robe mahamu marnida akka pabahenan ni debata, tung nasokal do pangrajayonna di manusia. Nunga di paubaybana lauti gabe mahiyang, mardalapat do nasida manaripari batang aihi, marlas ni roha do hita ujui mida ibana. Matua ibana mangarajai marhite-hite hagugu onnai, sai mangaranapi matana tu akabangso, asa unang dipagijang akapangguturi dirina. Puji madebatanami, hamu ali akabangso, jala patubege hukamu ma suara puji-pujianna. Ibana mabahen hosata mangulu, jaladang diloas tota tarsuladit, ima sahatna. Uria na hinaholongan di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Ahado nabui mangojar rohata, mamuji dok dohot madok mauliate, tuadopan ni dibata. Sadahasomalan ima, molo dapota na taparsita. Molo tarpasu-pasu nguluta manang dohonon gabi akan niula ni tangata. Dohot berhasil aka yanakota. Masih meragam do tahe mabahe kita marlas ni roha. Sialalas ni roha ima mangojar rohata. Madok mauliate hita tuadopan ni debata. Jala hata ni tuhata di bagasan bornginon, pesalmen ono pulonomon ima edde hamuliateon, manang edde puji-pujian ni parpesal meddoon, napatuduhon las ni rohana, hinorhon ni padonganion ni debata, manang pangurupion ni debata di bagasan ngoluna. Alani boy mata bereng piga-piga alasan ni parpesalmen bawasa dipuji ibana, jala bawasa didok ibana mauliate tuadopan ni debata. Naparjolo didokma ala hasokalon ni debata atau kemahdasyatan ni debata. Di patuduhon parpesal medo di bagasan perdalanan ni ngoluna ima marhite pangurupion ni debata. Lumobi maditiki mangadopi pergumulan ni ngolu ibana. Di hati dako do tungso heado masohot pangurupion ni debata di bagasan ngoluna. Parpesalmen mencoba merenungkan kembali apa saja yang sudah pernah Tuhan lakukan di dalam kehidupan aka opuni nasida najolui. Ima mabahen ibana gabe say toktong madok mauliate, ima mabahen ibana gabe say toktong mamuji Tuhani di bagasan ngoluni ibana marhite hata ni tuhata di bagasan bornginon. Bahwa di pabua do nakit di bagasan turpukod di hati dako do dakea masohot pangurupion ni debata jala songod dia hinabal gani pabahenan ni debata nakin tungolu ni opunasida ima marhite naboy naki berengota di bagasan turpukon
marhite na di palua debata bangsoi dina mamolus laut rara di hamua manginang. Dina merdala pak donasida manaripari batang aihi. Ima dikenang ibana kembali bahwa tidak pernah masohot anggo pangurupion ni debata nang dibagasan nguluni ibana. Lausong ni mana kita dibagasa bornginod di hamu amanginang bahwa perdalanan ni nguluni bangsoi doh nguluni parpesalmen bahwa hita pe dipaingo do iko denggad do hita marningot manaili tupudi marnida akka ahado naung dibahid debata di bagasan nguluta songon parpesal meni dia kembali mengenang apa saja perbuatan Tuhan yang ada dalam hidup dia. Jalaboy do ipakilala honotai di tonga-tonga ni nguluton bahkan gudang do akka pengalamata na dipalua de batahita di tonga-tonga ni perdalanata. Boy do honota manginang di pamalung tuhata hita sian ganup akka parasahitota di palua de batahita sian marabolon. Tuhan memberikan harapan di tengah-tengah penderitaan yang kita hadapi. Jalan balga dohonota do saha tubor nginon diramoti debatahita. Da ikono kuhonota do yang manginang gogo ni debata doi di bagasan ngoluta. Molo so gogo ni debatai isedo patu pahoni di bagasan ngolutaon. Alani ido hinorhon ni ima ngoluta gabe tubuh ma kesadaran ikon madok mauliate mahita tua dopan ni debata. Iko pujiota ma debata di bagasan ngoluta. Bila kita tadi sudah merasakan karya penyelamatan ni Tuhani di bagasan ngoluta. Napadua ho di hamu amanginang didok mamuse di son. Ala hagogo onni debata gabe marsobama akka musu ni debata. Ala hagogo onni debata gabe marsobama akka musu ni debata. Di pabuwa manang dipaingot parpesal medo di bagasa turpukon pabuwa ikot tuduk do sude nasa musu ni debata. Nasa ulunitot iko marsobba tuado pani debatado. Molo udu do HP sude musu ni debata tu ibana. Jupang do PHP di bagasan ngulutau na manginang. Manang mabiar do hita HP diari ari ni nguluta. Molo tunggu dang pe akka musu na naing mangarongong pita. Boido alani parsi hohotota marado potuhani, boido alani hati goran na taulahon di tonga-tonga ni ngoluta. Alay taingot masian hata ni tuhata di bagasar bornginon. Marsobba do sogot nasida tuadopan ni debata manang lapatanna dang tarhahua nasida hita. Dang boi akai laho mangago nasa ngolutaon di hamua manginang. Ala di batasa diri do nakin nang pabuahon ibana do hamo nangata. Idaw tamasogot musu ni debata marsobba tujolona. Ima nakin na patuduhon hamuliaon hasangapon dohot hagogoon ni debata di bagasan hagogoon ni debata. Huria na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Napatuluhon diajak parpesal menom mahita di bagasan bornginon asa tasaksihon tu akadongata di tonga-tonga ni keluargata pabahenan ni debata. Di jauh mahita, diarahon mahita akan ang makilalahon pabahenan ni debata di ngulutaon iko borha mahita musek menjadi saksi akan penyelamatan Tuhan di dalam kehidupan kita.
Ido ubahen takas di bagasan turpukon di ayat 5. Robe mahamu marnida akapabahenan ni debata tung nasok kaldo pangarajayonna di manisiyay. Pada permulaan era 1900-an, produsen mobil pickup mengeluarkan slogan untuk mengikat pembeli, tanyakan pada yang punya. Ini adalah menjadi sebuah slogan yang sangat kuat hingga berkontribusi besar membangun reputasi perusahaan sebagai produsen mobil mewah yang mendominasi pasar pada masa itu. Pickup mengerti bahwa kesaksian pribadi mempunyai daya tarik bagi pendengarnya. Maka kepuasan seorang teman terhadap suatu produk bisa menjadi dukungan yang sangat berpengaruh. Artinya di Hamua Manginang, begitu juga ketika kita berbagai mengalami pribadi tentang kebaikan Allah atas hidup kita, maka kita juga harus bisa menjadi saksi bagi orang lain. Hita pesong natoras di tonga-tonga ni keluarga ta, boido hita menjadi sebuah kesaksian atas pertolongan Tuhan di dalam keluarga kita. Boido dang apala pitor songon nahehe padaraman pardalanan ni ngoluta molota adopi pelas ni roha manang hamajuo di bagasa partikianon. Ale boido pabota itu akayana kota tuaka pinoparta bahwa dulu mama dan bapak tidak seperti ini kehidupan. Boido mercerita natorasi hasik dongolu ni oma do bapak ditiki mangarato misalnya rotu pokabaruon. Alai ala di pasu-pasu Tuhan. Sude akan niula ni oma do bapak. Gabi boy hamu marsikola, boy hamu tamat. Jala boy hamu berhasil saat tutikion. Bahwa itu adalah bukan karena kekuatan mama dan bapak dang alani hagugo otai, tapi itu adalah karena kasih karunia Tuhan. Ima ubah didok nakin, pabuwa ma barita homma, kapabahenan ni debata, naung ni alamammu, naung ni rasa honommu di bagasang ngulum, pabuwa mai, di tonga-tonga ni keluargam tu akena komo asa ditadana sida debata, asa dipuji nasida debata, asa didok nasida mauliate tua depan di debata, asa serep rohani nasida dinamadalani ngoluna ketika pun mereka mengalami sebuah keberhasilan di dalam kehidupannya. Ima apala di sosohon perpesalmen tuhita di bagasan bornginon di Hamuna Amanginang. Maka lewat kesaksian kita itu kita bisa dapat menolong orang lain menjadi semangat, bisa menjadi bangkit, bisa menjadi menguatkan mereka ketika mengalami hari-hari hidupnya, misalnya ada pergumulan dalam hidupnya, tetapi ketika kita menjadi penyemangat, mangaleho tunasida akka natahilala majo di tonga-tonga ningoluta, gabe nasida pe merasakan bahwa penyertaan Tuhan juga ada dalam hidup saya. Ima nakin gabe adongma positif jupang di bagasan pengalaman naung tahilalai gabe pabahenan ni debata boy dirasahon nasida nakin madongani gabe dang masoho dengan bahasa ni debata manang dinguluni ICPI jala toktongdo adong tubuh pangaramotion ni debata dinguluni akan nasay toktong nakinan mga sahon guarni Tuhani di tonga-tonga ni nguluta. Alanido di doktu hita, mari kita semua yang sudah merasakan karya penyelamatan Tuhan, asini rohani Tuhani, sekecil apapun itu di dalam kehidupan kita, mari kita malam hari ini berangkat di tonga-tonga ni ulauta di dia pehita maringanan harus bisa menjadi sebuah kesaksian nguluta.
Amanginang na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Napaupaton narumikot si hamula tehonota si pujihota Tuhani di bagasan bornginon ima di dogma hosata di lehon. Sahat tu borngino diudi tu hatta dope hosa hanguluan tu hita. Ima ubahen takasdo di bagasan turpukod di ayak sia ibana mabahe kosata mangolu jaladang di loas tota tarsuladit. Ay molonunga dibuat Tuhani hosa taon ninangamang ahabe na boy ulaw tonota marujung masaluhut na pardalanan ni ngulut taon si tonga-tonga ni Portibion alay banado na punasa ngulut taon. Dia adalah pemilik kita. Kosi hamula nota do mauliate Tuhan maulo diudu todo pe hosa hanguluat tuau sahat tu bagasa borninon. Dai ko patu mapujioku si hamulate honokku ho ima mangojar hita sa itoktong mamuji do pasangapon goarna di bagasan nguluto. Tapakilala ho maju amanginang sedangkan oksigepe di tonga-tonga ni rumah sakit masayar gadoi. HP so margarar hosa na nilehon ni di bata tu hita te. Dangayong peredoi di leho di bata tu hita. Ima na mangojar hita naki di bagasan bornginon ikot tama hita mamuji ibana ikot tamahita madok mauliate tu ibana dakolan hosa hanguluani di leho tu hita baka didok do nakit di bagasa turpukon diramoti do perdalanan ningolu taon asa unang tarsulad ditita di bagasa sadariope tapakilalaho do na di tanga-tanga ni Tuhanido perdalanan ningoluta diramoti do hita dang dipaloas debata hita amanginang marmara di tonga-tonga ni ngulutaw ni. Alanido hape molo debata do hape na mga ramoti hita. Ido bahid di paingo dang mabiar be hape hita madalani ari-ari ni nguluta. Nang pegudang katantangan di tonga-tonga ni ngulutaon dia pala partikyanon. Mungkin itu bisa membuat kita jatuh, itu bisa membuat kita tergelincir. Tetapi suatu sukacita bahwa Tuhan tidak pernah membiarkan kita jatuh. Alai diramoti ibanado. Nang pedipaloa satokin. Alai pitor silodo pangurupion ni Tuhani ro mangurupi hita. Bahwa dikatakan dang dipaloas nanggo satokin tersuladit ima sima jogjak tahun tetapi dia terus membiarkan kita dijagai do ganu perdalanan ninguluta alani ima dihamua mangenang bahwa lewat firman Tuhan malam hari ini hendaklah hidup kita ini penuh dengan ucapan syukur. Unang lupa hita madok mauliate. Sada Tesalonika 5 ayat 10 te madok mauliate hita. Toktong tuadopan ni debata. Karena sudah banyak pertolongan Tuhan yang sudah diberikan kepada kita. Ngagudang be. Taida tupudi perdalanan ninguluta. Dohonota do masay gudang do Tuhan nahurasahon akapabahenammu di bagasan nguluko ima mangojarau ikom madok mauliate tuho ikom mamujiho di bagasan ari-ari ni nguluko manang songo dia pe situasi manang kondisita las rohata marsak rohata iko jupang do pamujioni di tonga-tonga ni nguluta. Sotung makurangi akan namasay di ngulutaon laho mamuji ibana. Amin. Martang yang mahita. Mauliate madiho ali Tuhan di bata. Mauliate manang dipalwasmu hatam na badia. Saur tu tonga-tonga ni partangyangan nami di bagasa bornginon.
Nunga takas disungguli jala di paingotodo hakorsion nami. Asa jupang roha madok mauliate. Jala toktong mamuji guar muhami di bagasan ngulu namion. Aladak ya tutu masohot dengan ni basam. Asini roham di lehokodo itu hami. Di patarida hokodo i marhite tiruan siang ngulu ni parpesal med di bornginon. Marhite di ida ibana dole Tuhan akka pangarmotiommu. Di tonga-tonga ni ngulu ni bangso ni opung na li Tuhan. Di palua ho sian ragam ni akka hamaulon. Lausima paposor rohanami di bagasa borngino na li Tuhan. Pangurupiomi dakya masoho siya kami. Molo di patupahopi kana julu tadda halongangan. Saha tu sadarion, nang tua karisogo peli Tuhan, sai patarida honom mudo huasomi di bagasang ulunami. Ima paposor rohanami ali Tuhan, ala di bata na marhagugoon jalan na marhuaso doho, ala ni idi jauho mahami, iko borha mahami mamaritahon pabahenami di tonga-tonga ni ulunamion. Tua kadongan nami, di keluarga nami, di saluhut na gulmit ni ngulu nami, ang giat marhite akka pengalaman ni ngulu nami, gabi boy mabahis semangat, boy bangkit akka na mangadupi hamaulon, gabi boy na sida margogo madala ni ari ni nguluna. Mauliate di holi Tuhan molo di udutodo ho sa hanguluan sa hatubor nginod di ngulu nami. Atong paso-paso hami, ramoti hami, molugudang pekaragam ni hamaulon, unang paloas hami, tarsuladit, gabi hutinggal ho kami ho ali Tuhan. Alaynay kami toktong ikomarsi hohot di bagasa kaporsyon nami, maradopoko, las rohanami, marsak rohanami, toktong doho madongani hami. Asiroham Tuhan, pasu-pasu sudia karua sini huriam HKBP Pekan Baruon. Manang di dia penasida maringanan. Lumobi ali Tuhan, pasu-pasu kana niula ni tangan ni nasida di hari sadarion. Makorhon lah sini roha. Jala puji-pujian nang dia depanmu Tuhan. Pasu-pasu rua sini huriami. Maulo tungadong nuaing natongo di bagasa persahiton. Na dirawat di rumah sakit. Di tonga ni bagas ni nasida. Nasubui huguari hami ganu mersada-sada. Huboto hami dua le Tuhan hodo de bata padaw ni bolon. Tunga pehom matangamu nasun huago huasoi doho pasu-pasui. Lahu pamalupo nakasahi na dong di pamatang ni nasida. Tung pasu-pasu ma akatangan ni para dokter para medis. Ubat si panganon. Ima parhitiammu lahu pamalupo nakasahiti. Molo tunga dong akan memiliki pergumulan ni ngolu ali Tuhan. Upasahatami tu adupanmu patogu haporsiaw nasida. Jala homa na madopang homa na mangurupi. Asa mga sahoko nasida Tuhan di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluna. Neng mula penok kami ali Tuhan. Sayramoti hami dia kapardalan nami sasahatami tu bagas nami di bagasan sonang so haribu-ribuan mamuji pasangapon guarmuna badia. Di bagasan Kristus Yesus martangyang dohami tuho. Amin. Marende Mahita. Ende na
Martang yang mahita, o debata nasangat nabadia dohos, paragogo na suatu dusan, sitopa na sana adong, paruhum na tikor. Pinuji pinasa ma guarmu. Ala totongdo asi do holong ni rohami. Napaluason hami adi Tuhan. Marpungu di tongan-tongan ni huriamon adi Tuhan. Hami akaruas na hinokokmon. Nunga di pabisarho barita nauli. Manodangi ngulu nami. Marhite jamita na pinasa na posom. Namar panidangion parpesalmeni. Di ida hinauli ni akapai banamu. Jala di botohoro suri akanamasa. Di akapambainamu di pangurupiomu. Di patu dukodo suri akamusu. Ditoru ni huasam du sudi inai. Alani gudang ni akan amasa na binulusna. Na mga rongom ngudu na ganu pari ganu tiki. Alai madua do ibana alani pangurupiomu adi Tuhan. Laho mangalehon pos niroha mahatam di Tuhami di partikian noengon. Asanggiat lamar gugu kami marpos ni roha. Molotuk pe hubulus sami diragam niaka hasusaan aka hamolo ningodu. Nasay manosak-nosak kami ganu pari ganu tiki. Nama bayang gali haporseaon pikiran ala niaka namasa ali Tuhan. Alai marhite-hite barita nauli. Gabi margugu mahami tutu. Pabua totong doho ali Tuhan mangurupi aka halak na porsea. Nasai totong marhaporusa tuho. Gudang do ali Tuhan. Si horson ni rohanami. Sasudene tidak do diadupamu. Asa homa di Tuhan patu pahon akan narikoti di hamibi. Obartu akan hinirim ni rohanami. Dang habilangan tarpajojor. Akadia manuaing akan hinirim ni rohani ruas ni huria. Na sojupang dope. Dapok ditikina. Alai saya tong ma di Tuhan suaton habengeton. Do pakirimon. Asa setotong bengek pai memahon aka pasu-pasum di ganup. Ali Tuhan nang akaruas ni huriam. Gudang dope nuaing. Naso mangalir rohana. Rotu aka parpunguan. Nasay ulum rohana. Say pa bisar ma barita nauli itu rohana sida. Asaro ali Tuhan marsaor tua katik yarinaro di tonga-tonga ni huriamon ali Tuhan. Sepaso-paso ma huriami ali Tuhan. Paso-paso ma ruas ni huriam sudina. Saya ramoti pada kaparmeraan. Saya paso-paso na bangso nang negara nami. Sudia ka pemimpin. Asa totong hiras rohana sida. Lau mangulaw na kaulo na ringgan. Di tonga-tonga ni bangsa negara nami. Asa totong marhadameon. Jalalam tumajuna. Tonga ni nang pemimpin ni huriami HKBP. Saya totong ali Tuhan. Ho ali tu mga leo na bisu na bistaran. Asa totong dengan mardalan huriami di uluhon. Bartolomo ni roham nasau ali Tuhan. Atau pasu-pasu sudina akapahaladom. Nang sudina akana marhubas tehe.
Asa tunggu las ni roha ngulu nami di tonga-tonga ni pakupasyon nami di huriami ali Tuhan. Tong di bagasa boronginon ramoti mahami. Manang sa di hari pe hami mula ali Tuhan sian tonga ni bas jaromon. Sai iring-iring tugu-tugu hami pasahat. Manang sa di hari pe hami ali Tuhan pihak di purungan nami. O mana dungo mangaramotok kami dungo hami muse ditikina li anamu ari ne baru. Atong jalo matang nami ali Tuhan. Mari te Yesus Kristus Tuhan nami. Sioko si palua kami. Amen. Marende mahita huhut pasahat pelean. Tatengak ko mapelia taon martangi ang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silolehon na dinggan do nasa ulibasa na mauliutus. Pupasahat tami masian na nilihom mito hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi wap na husus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pelian non pati bulhok karajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite to dim. Asalam hutada hami gudang ni silolehom mito hami. Asalam girgir hami maddo mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rahmahita mangidohod di tangiang alia manami. Alia manami na di banua gijang. Sa pinurbadia maguarmu. Sa iroma harajaonmu. Sesaot malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami. Una kami tugi hutu pangujunam palua mahami siap pangago.
ay hodo na puna harajaw, dohot hagugoon, nililing na. Amen. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus, holong ni rohani di bata ama, dohot para sauran nito di purbadia ma, nama dongani hita sa luhut na. Amen. Salum.